Hello guys, tini lamsong nono vlog o. Hwnkhe tini din chini bagwi belai belai khe tongthokni din, belai belai khe special. Hwnkhe tini tamni din hwnkhe ani mamani birthday tini. Hwnkhe chwng nok kaisa no hinjanai chini group kaisa chalainani hinwi tongo. Hwnkhe tok rok ready khai tonglaio, hwnkhe tok bukur mungsa tongo, tok bukur mo se mungsa khainai hinwi uansugo. Hwnkhe laiphang gudok mungsa, hwnkhe tok bahan mungsa, dal mungsa aswkno. Hwnkhe rang kwrwi twi khaimani bwla hwnkhe aswkno ta, hwnkhe cake rok lalainai, hwnkhe norok. Hwnkhe ang to je video phunuk manjak phunukno kisa kisa, hwnkhe chwrai gwnang bwla hwnkhe aswk video rok khaimai phano wngmano, hwnkhe je phunukma mano phunuknai kisa kisa, hwnkhe norok video no paisa nai tongdi. To hwnkhe guys, oro tok bukur sogwi tongo kumui. Hwnkhe sogwi paikha ang video khlai pai manliya, hwnkhe ayang borok rok soi tong khe bwla mai mui songnani rok hinwi nai, hwnkhe omoni bagwi nai. Hwnkhe eko borok khe tok rathari paikha, rathari pai phui tonglai ta. Hwnkhe abono ta chini tini horni chamung rok. Hwnkhe ang bo, ang video khlaio hwnwi se borok lachijagwi tonglaio. Khusrup sini khusrup tonglai khe nahadi. Masa khe rak se mwnwi tira nwng. Video khlai ang no bo kirijak lai tiro, haibo khlai khe bo lachijak lai tiro, hwnkhe bo kisa kisa khai phuru tikha tabuk no bo. Ani mama balloon bai, gas balloon bai chwng tong bini bai. Tini bini o chikon tiyani birthday wngnai. O chikon tiyani sap kwlaisa. Bini birthday wngnai. Hingke nwng tangwi chikon tete hincha. Tabuk chwng. Oi, khaimang, khaimang, tang thangnai de. Nai, oi, khaimang, khaimang. Teng, te, te. Wngkha. Bini bagwi balloon sublai tonglaio chwng jotono bini dadu songrok. So, hwnkhe guys, ang oro khorang khna rwui manliya, tamo hwnkhe odo chwng bluetooth connect khaiwi gan tamlaimani bwla birthday ni gan hwnkhe omoni bagwi nai khorang khna rwui manliya oro khe copyright wngwi thanai se hinwi nai. Hwnkhe o jaga o tamjani cake ranani bailmaya hengmani ang mama no bamjakni bagwi tei hwnkhe tei kaisa bwtwi kisa phano se uansukjakya, aphuru khe bono bazar o raui man bwle cake bono romwi rarwi man bwle emse bazar jagya sago bamwi ramani ba rathokya wngmani kisa phano rathokya tamjani bailmaya hai wngwi tongsio. Tobo kosto mosto kheno rakha hai kheno ta. Ulo o se rabai nai, ulo o se uansukjak uamtwi hinwi nai. Hwnkhe kaki masa samala saka do, ang o video o se khwnao, aphuru khe se khwnaya. Bo samani ta bachari raiman bwla hinwi rogo. Hwnkhe hakhe no raui pai nai mama no charakha, mama khe cake thokjagwi tongkha. Hwnkhe chwng cake rok raui bai misti rogo chalai bai nai, mai chalai sinai ta. So guys, go cake rok rabai nai chalai nai ta khe mai chalai tonglaikha, okra rok bo chwrai rok bo chalai tongkha, hwnkhe chwng khe dolo last o chanai borok chabai nai hinkhe ani vlog tini ni bagwi aswk nw sinai, tei jotono no hor kaham, ani mama no jotono hamari rwbaidi, aswk no hambai.